Praise the Lord. My name is Pastor Dilip Thyagaraj here, and I bring greetings to you all in the matchless name of our Lord Jesus. Kind of an official invitation with great joy, and this is a holy experience. Will be held, these meetings, including Seoul and Cheongju, Busan and Gwangju. It will be a decisive time where healing, restoration will take place. 이 땅에 놀라운 하나님의 영광을 드러낼 수 있는 참된 제자의 사역을 할 수 있도록 권능을 내리시옵소서. 지금 이 시간 오순절 다락방에 내린 강력한 불을 주시옵소서. 지도자가 될 수 있는 강력한 불을 주시옵소서.